Good afternoon, ladies and gentlemen. We are greatly honored to have you here today for the annual Mexican flag raising at Boston City Hall in commemoration of the 209th anniversary of Mexico's Independence Day. We thank you for the presence of elected officials, city representatives, such as Yusufi Bali from Immigrant Advancement Office, James Coleman from Global Affairs, Jesus Garcia from Neighborhood Services, Tania Del Rio, Executive Director of Mayor's Office of Women in Advancement. Buenas tardes, señoras y señores. Nos sentimos muy contentos de contar con su compañía para la ceremonia anual de izamiento de bandera de México en la alcaldía de Boston, en conmemoración del 209 aniversario de la independencia de México. Agradecemos la presencia de oficiales electos, representantes de la alcaldía y el cuerpo consular. We will start this ceremony with the national anthem of the United States of America. We would like to invite the talented Mexican singer, Veronica Robles, to the stage for her interpretation of the American anthem. Please stand up. Les pido por favor ponerse de pie e invito a este escenario a la señora Veronica Robles, quien nos hará el honor de interpretar el himno estadounidense. So proudly we dare at the twilight last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, o'er so gallantly streaming, and the rocket's red flag, the bones bursting air, came through the night, that our flag was still there. Oh, say those are a star-sprangled banner yet o'er the land of the free. Thank you very much, Veronica. Muchas gracias, Veronica. Dear guest, we now invite you to take your seat. Please join me in welcoming Mr. Alberto Fierro, Consul General of Mexico in Boston. Los invitamos a tomar sus asientos y ahora le damos la bienvenida al Cónsul General de México en Boston, Alberto Fierro, quien nos dirigirá unas palabras. Dear Mayor Walsh and officials of the City of Boston, estimados connacionales, amigos del cuerpo consular, y amigos de México, distinguished guests and friends, thank you very much for being here today. Gracias por acompañarnos en esta ceremonia. I want to sincerely thank the government of the City of Boston and particularly Mayor Walsh for allowing us once again to raise the Mexican flag along with the flag of the United States of America and the flag of the Commonwealth of Massachusetts during our National Day. We are here gathered to celebrate the 2009th anniversary of the beginning of the Mexican independence. This day, we celebrate the richness of Mexico's heritage and the many achievements we have reached as a nation. In the 50 Mexican consulates in the US, we celebrate also the many contributions that Mexicans have brought to this great nation. That is the best way to overcome the unfortunate anti-immigrant rhetoric in certain parts of this country. Desde anoche celebramos el inicio de la lucha por nuestra independencia hace 209 años.
así como los grandes logros alcanzados por nuestro país en este tiempo, reconociendo también los grandes retos que enfrentamos para lograr, como lo ha planteado el presidente Andrés Manuel López Obrador, un país más justo, sin violencia, impunidad y corrupción. El gobierno de México, a través de los consulados, como nos lo ha instruido el presidente, seguirá comprometido en impulsar la protección y el bienestar de sus ciudadanos en el exterior, promoviendo el empoderamiento de nuestras comunidades. Ante estos tiempos tan complejos en los que se ha promovido una retórica antimigrante y antimexicana, debemos juntos mostrar cómo contribuimos a esta nación con nuestro arduo trabajo y con la riqueza de nuestras tradiciones. Reitero el compromiso del Consulado General de México de servir y proteger a todos nuestros connacionales en Nueva Inglaterra, así como promover sus enormes contribuciones a este país. Agradezco en especial a todos los miembros de nuestra comunidad que hoy nos han apoyado para el éxito de esta ceremonia. Mayor Walsh, once again, thanks for the honor of hosting us here today. We are glad to celebrate our National Day with you here and celebrate the friendship and partnership between our nations as well as our shared history. Thank you. Thank you, Consul Alberto Fierro. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we invite you to please stand up for the Mexican flag raising. Consul General and Major Walsh will be in charge. Señoras y señores, por favor, pónganse de pie para el izamiento de la bandera mexicana con el Cónsul General y el alcalde de la ciudad de Boston. Now we welcome back Veronica Robles in the stage to sing the Mexican National Anthem while the Mexican flag is being raised. Ahora invitamos al escenario a Veronica Robles para cantar el himno nacional de México mientras la bandera se iza. Y bueno, sí. Ladies and gentlemen, please take your seats. Señoras y señores, pueden volver a sus asientos. We would like to welcome Mayor Mary Walsh to take the stage and then proceed with a recognition from the City of Boston to a valued member of the Mexican-American community, Lawyer Janet Moreno. Señoras y señores, pueden volver a sus asientos e invitamos al escenario al alcalde de la ciudad de Boston, Mary Walsh, quien presentará un reconocimiento por parte de la ciudad a un miembro sobresaliente de la comunidad mexicana, la abogada Janet Moreno. Buenas tardes.
I want to thank you, Consul General Fierro, for welcoming you to Boston. Thank you for being with us today. We value the relationship with Mexico, and we certainly value the relationship with your Consul General, your Consul. I also want to welcome Brazil and Peru here with us today. Thank you for being here. It's great that you're here with us. And I also want to congratulate Jeanette Moreo, who's being recognized as a distinguished member of the Mexican-American community. Happy Independence Day, and I'm thrilled to welcome you here to City Hall to wave the Mexican flag here in the heart of Boston. Boston is a proud city of immigrants. We always have been, and we always will be. 28% of the residents that live in the city of Boston were born in another country. 50% of our students and people are first generation like I am, and we're always looking for ways to support and strengthen our diversity, including here at City Hall. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Mi nombre es Jesús García y soy el liaison para la comunidad latina del alcalde Mary Walsh. Y pues bueno, voy a traducir un poquito algunas de las palabras que él dio hace un momento. Les da la bienvenida aquí al City Hall a todos. Sean bienvenidos al City Hall Plaza de Boston. Y quiere reconocer a la abogada Jeanette Moreo, quien el día de hoy será reconocida por parte de la alcaldía y bueno, del Consulado de México. Les deseo una feliz día de independencia a todos los mexicanos y nuevamente bienvenidos al izamiento de la bandera de México aquí en el City Hall. Quiere recalcar el alcalde que Boston es una ciudad orgullosa y que es promigrante y que siempre quiere que todos queden claros que son bienvenidos a la ciudad de Boston. El 28% de los residentes vienen de otro país, el 50% son estudiantes de una primera generación. Y el alcalde siempre busca la manera de apoyar y estrechar la diversidad incluyendo aquí el City Hall. I also want to give a shout out to our Latino and Latino Employee Resource Group that's here with us today. They're doing incredible work to promote Latino culture and bring our city employees together. They've been leading the city in celebrating Hispanic Heritage Month, which we kicked off last week when we lit up City Hall in orange. I want to also mention some upcoming events that we have coming into the city of Boston. Latino Coffee Hour on September 28th at Harambe Park. It's part of the Hispanic Heritage Month. We're hosting the second Family Health and Equity Fair with the Mexican and Colombian Consulate. We're going to have city departments and other partners there October 5th at the East Boston Social Center. And the Mexican Consulate and the Parks Department bringing an altar for to Copley Square, Dia de Muros, did I get that right? On November 1st and 2nd. Okay. Bueno, rápidamente, él quiere reconocer al grupo de latinos que trabajan dentro de la ciudad, que bueno, hace una semana iluminamos el City Hall como comienzo del mes del orgullo hispano, así que pues bueno, quiere reconocerlos. Sabe que la comunidad latina está haciendo un excelente trabajo y pues bueno, nuevamente quiere reconocer a todos los empleados latinos de la ciudad de Boston. Quiere mencionar que también comienza el mes del orgullo hispano, de la herencia hispana, el 15 de septiembre. Y pues bueno, dentro de este mes vamos a tener diferentes eventos que estamos trabajando en colaboración con el Consulado de México. Rápidamente, el Latino Coffee Hour, que se va a llevar a cabo el 28 de septiembre en Dorchester. Y bueno, vamos a tener una segunda feria de familia y salud, y también, bueno, accesos a servicios de la ciudad, que lo estamos realizando con el Consulado de Colombia, México, y se va a llevar a cabo el 5 de octubre en el East Boston Social Center. Y pues bueno, finalmente los invitamos para que estén al pendiente. Por segundo año consecutivo vamos a poner el altar de Día de Muertos en Copley, y pues bueno, toda la comunidad está invitada a participar para que nos manden sus fotos. Pronto sacaremos la convocatoria. Bueno, gracias. And I just want to, as a city, we never miss an opportunity to celebrate our diversity, especially on days like today. So I want to be clear. Boston values our relationship with the people of Mexico. We reject the division that we're seeing and the hateful rhetoric coming from our federal government. We're going to continue to stand up against policies that hurt our immigrant community. Boston will always be a welcoming city for all. Nothing will ever change that.
So again, I want to welcome all of you to Boston and wish you a very happy Independence Day. Viva Mexico. Thank you. Ok, bueno, finalmente, no quiero tomar mucho tiempo. El alcalde nuevamente quiere celebrar la diversidad que existe dentro de la ciudad de Boston. Y pues bueno, quiere resaltar los valores y la relación que existe con la gente de México. Pues bueno, y, igualmente, quiere recalcar que la ciudad de Boston es una ciudad promigrante y que bueno, él ha dado la instrucción de que las autoridades locales no van a cooperar con las autoridades migratorias. Por, de esta manera dar un respaldo a las familias migrantes que viven aquí en la ciudad de Boston. Gracias. Boston siempre es una ciudad que le da bienvenida a todos los migrantes y esto no va a cambiar. Así que nuevamente quiero reiterar que les deseo una feliz día de independencia y que viva México. ¡Viva México! ¡Viva Boston! And I just want to do a quick proclamation today in the city of Austin. I do by here proclaim it as Independence Day of Mexico on today, the 16th of September, 2019. I urge all of my fellow Bostonians to join me in congratulating the Mexican community for its efforts and wishing the community success in the future. Bueno, esta es una proclamación en la cual reconoce que el día de hoy la comunidad mexicana se ha reunido aquí en el City Hall para el realizamiento y la celebración de la independencia de México. Gracias. Thank you, Mayor Walsh. And now we invite Janet Moreno to the stage. Gracias, Mayor. Ahora invitamos a la abogada Janet Moreno al escenario. I have a recognition for Janet for outstanding professionalism and your contributions to the well-being of the Mexican and Mexican-American families through your diligent work as an attorney. This truly is a testament to your persuasiveness, kindness, and humanitarian spirit. And I want to thank Janet because over the last couple of years, we've had a lot of immigration issues that we haven't dealt with in the past. And it's important for us that the people that come to our city, that live in our city, they feel comfortable. And Janet has been one of the people who has given people a lot of satisfaction and a lot of peace when they know that she is fighting on their behalf. So on behalf of all the people in Boston, I want to say thank you. Good afternoon. Dear officials of the City of Boston, Consuls General of the different representations, distinguished guests, and members of the community. It's a great honor to be here present with you today, celebrating the Mexican Independence Day. I would like to thank the City of Boston and Mayor Malty Walsh for this distinguished recognition. It truly means a lot to me. I was born and raised in Mexicali, Baja California, Mexico. I attended law school there and worked in the corporate sector for a few years. However, more than 10 years ago, I decided to take on a new challenge, and I moved to the city of Boston to pursue my dream to practice law in the United States. When I arrived to Boston more than 10 years ago, I faced many challenges. I had no idea how and when I was going to be able to accomplish this. Nevertheless, after several years of preparation, discipline, and persistence, I achieved my dream in becoming an attorney in the United States in 2014. Throughout my time in the city of Boston, I was exposed to many painful stories from the immigrant community who were forced to leave their home country to emigrate to the United States. Those unique stories inspired me to become an immigration attorney and hopefully one day be able to represent them and represent the most vulnerable and the ones that have no voice. So 3 years ago, I opened Moreno Law, which is my own humanitarian-based immigration law firm located here in Boston. At Moreno Law, we take pride in helping those who choose to take America's freedom, and we approach each case with compassion and empathy. I have had the tremendous honor of representing individuals and family from more than 20 different countries. Moreno Law also focuses on community awareness and advancement. Each month,
We participate and hold several events to keep hundreds of individuals from the immigrant community informed about their rights and how to protect themselves in light of the constant immigration policy changes. Today, I'm extremely grateful for the trust and support that the local community organizations and consulates have given to my office. I would also like to express my gratitude to my amazing team members, which some of you are present here today. Moreno Law could not be able to accomplish all of this great work without of your dedication, work, and commitment to the community. So thank you very much. I also would like to thank Consul General of Mexico, Honorable Alberto Fierro, for his support, trust, and for recognizing our work on behalf of the Mexican community. Last, I would like to address my fellow Mexicans in Spanish. Muy buenas tardes, gracias por su presencia. Para mí es un honor estar el día de hoy aquí celebrando el Día de la Independencia de México con ustedes. Estoy verdaderamente agradecida por esta distinción, la cual representa una responsabilidad también. Hoy reitero mi compromiso con la comunidad mexicana de continuar representándolos con empatía, respeto y con el más alto nivel de profesionalidad. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Janet, por tus palabras y felicidades por este reconocimiento que es muy merecido. Thank you very much, Janet. Now we'll please welcome with a big applause to the Mexican singer Karen Villalobos. Ahora les pido por favor dar la bienvenida al escenario con un fuerte aplauso a la cantante mexicana Karen Villalobos. De mi tierra tapatía voy a darle mi cantar. Arrullada por sus sones, se meció la cuna mía y se hizo mi alma musical. Sus violines y guitarras en las frescas madrugadas son un dulce despertar. La Virgen del Mariachi, cuando escucha sus cantares, le dan ganas de llorar. El Mariachi suena con alegre son, oye como alegra y canta mi canción. Arpa vieja, suena el guitarrón, el violín se queja, lo mismo que yo. Son sus torres catedrales, como blancos alcatraces, alcatraces al revés. Juan de Dios, mi barrio, monto al pelo, bebo al jarro y el tequila es mi mujer. El sombrero ancho es mi lujo, los mariachis son mi gusto para cantarle a quien yo sé. Ay, Tepatitlán bonito, de esos altos de Jalisco donde somos los de ley. ¡Arriba México, sí señor! El mariachi suena con alegre son, oye como alegra y canta mi canción. Suena el arpa vieja, suena el guitarrón, el violín se queja, lo mismo que yo. Suena el arpa vieja, suena el guitarrón, el violín se queja, lo mismo que yo. ¡Sí, señor!
todos nosotros, especialmente porque estamos tan lejos de nuestro país, de nuestro querido México. Así que juntos espero que canten conmigo esta canción, ¿ok? ¡Y a celebrar, mexicanos! ¡Sí, señor! ¡Échale! He venido de tierras lejanas, he venido para demostrar que aunque pobre me sobran las ganas, por eso mismo me voy a emborrachar. Se me fue de mi lado ese ingrato, se me fue y no lo puedo olvidar. Su recuerdo a veces me mata, pero soy hembra y me tengo que aguantar. Que sirvan las otras copitas de mezcal, que al final ganamos con ponernos a llorar. Que sirvan las otras copitas de mezcal, que al final ganamos con ponernos a llorar. Siempre la alma mía, para ver si se me cura esta cruel melancolía. Me llaman la tequilera como si fuera de pila, porque a mí me bautizaron con un trago de tequila. Pero no todo. Pues más o menos cuánto. Pues más o menos todo lo perdí. ¡Hola, la fiesta, la fiesta, charra, fiesta del sol! ¡No! No les charros valientes, traen con su canto la evocación. Huele a surco y a tradición, reinado de la faena más admirada de mi nación. Bonito es el jaripeo y cuesta su animación. Yo quiero montarme un toro pa' que me mire mi amor. Muchas gracias, Karen, por esta interpretación. Thank you very much, Karen, for your musical performance. Now let's please welcome with an applause to the dancing performance by the Lawrence High School Dance Company, directed by Kitty Morgan and Lorena García. Ahora les pido por favor dar la bienvenida al escenario con un fuerte aplauso al ballet folclórico de Lawrence High School, dirigida por Kitty Morgan y la coreógrafa Lorena García. Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Lorena García y es un gusto para mí que los estudiantes de la Lore High y la compañía de Kitty Morgan nos están representando de República Dominicana y de Puerto Rico, y me siento muy orgullosa que estos niños tengan el interés por aprender mi cultura. Y para todos los mexicanos, sigamos trabajando y sintiéndonos orgullosos de ser mexicanos y apoyarnos y estar unidos siempre. Los quiero, buena tarde. Les van a presentar, perdón, ahorita el Tilingo Lingo, después el Jarabe Tapatío, y después yo con gusto les voy a bailar el Son de la Negra. Muy buenas tardes. Gracias.
Today in this important act to commemorate the Independence Day of Mexico. Special thanks to the official of the City of Boston, the dance group from Lawrence High School Dance Company, directed by Kitty Morgan, Karen Villalobos, Janet Moreno. Gracias a todos los presentes por acompañarnos en esta ceremonia cívica para conmemorar un día tan importante para México. Antes de despedirnos, queremos agradecer muy especialmente a los funcionarios de la ciudad de Boston por hacer este evento posible. Muchas gracias al grupo de danza folclórica de Lawrence High School, dirigidos por Kitty Morgan y la coreógrafa Lorena García. A la cantante mexicana Karen Villalobos, a la abogada Janet Moreno por tan merecido reconocimiento y a todos ustedes por estar aquí. Que tengan un excelente día y que viva México. ¡Que viva!